Tu endah lain ye bersyukur, berterima kasih tu leq dengan toaq, manik Allah. Ndeq jok aku doang, manik Allah. Sengaq sebab ye araq, sebab orang tua. Ini subhanallah, inaq amaq te ndeq tengkewaq kejadikan. Gara-gara kalah si seni. Banyak yang terjadi. Lamun seninen meleq gamis emas permata, subhanallah, wah betailikit jilbaban. Wah bejait 250 ton. Ndeq mauq angen penyalin inaq. Seninen kalah-kalah ratu. Kaya amaq kemeletan mamaq. Udut si maku sesolah. Muq gara-gara seninen balaqne lalu tanjaq amaqne sinaq beli maku muq burung lampaq. Kurang ajar jari kanak. Indeng, indeng, indeng selapuq. Bisa taun bedengah, media apapun, siapapun gelarnya. Dakaq profesor, doktor, magister, M.Pd., M.A., M.I., M.S., M.U., M.A. Apapun gelarmu, kalau orang tuamu kau jauhi, kalau orang tuamu kau benci, jangan berharap keberkahan dunia dan akhirat. Jangan mikir kau selamat dunia akhirat. Araq masih inaq? Masih. Mbe taun ngulu inaq? Bejagaq lin pasahan. Beren bembeq, beren sampi taun kulu. Muq nie begranit, begramak, begranit bale nen. Muq kaye inaq ken sambi wah reot laet. Tipah letaq nyenyeh. Oh iye ku kejadikan. Wah kebentek nas kanduq. Bentek kemi ketakaq piring. Mun ndeq kuah kelaq kanduq ya Rasul. Ndeq kuah kelaq kanduq, muq kelalu bentek, kelalu nyebur jok menantung ke. Melekat yang searaq rase lolaq, tadaq rase paeq, adin ndeq merek lalo tameken belung ke. Mai julu anak, penyebur kape kelaq menantung kete, apu ninanaken samame, bare julu inaq ao, kepelakuq mungkin seninaq. Gara-gara niki sin dendem sakit tangen tersinggung inaqan. Gara-gara niki bu mun serah mun teteh dengan toaq bije gelin pasah. Searan kasih sayang inaq. Kasih sayang inaq tiada batasnya. Ndeq naraq tanpa batas cinta orang tua kepada anaknya. Berembe-rembe tanaq sakit tangen, berembe-rembe tanaq gedaq searan inaq, Pak. Pasti naraq baut balen kasih sayang. Mun ni dengan toaq ngire julu endeng maaf inaq. Dengan toaq ngire dateng jok menantun kene maafang kanak. Mun ie saq jari kanak kejadi kendeq mele maafang dengan toaq. Dendeq mimpi dait dunia irup berkah ahe. Muq berembe. Kembeq nampun inaq niki saq hebat laloq entan tatur side-side Allah, tejap side-side Allah, lelah laloq searan inaq. Coba de serioq toaq amaq, amaq tebih de serioq julu. Wah bireng toaq inaq. Tutup lekat. Si lalo belembah, pokok 50.000, pokok anak si beli anak kan sepeda motor di tapi. Oh, pada demen beli, demen sekolah. Tamat. Ante suruq lembai tai, ndeq gemas, bukan level saya. Aku ni dedare, aku ni enges, aku ni toletik kungkuq doang menitu dalem kamar. Kepe, pokok aran ke. Itu baru seberapa. Den manyikem sang anak. Ketuan senine tebale sakit nganak hari, udah sakit, uni. Mele nganak balik kendeq, uni. Yuk, muksa siang langsung dengan nganak. Sugul lembek kenyet nyuruh. Sakocet jari beleq. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah." Wa qala al-ulama, "La khilafa anna tariqal ilmi tariqul jannah," au kama qal, amma ba'du. Niniq, mamiq, sanak, bije, jamaah laki, jamaah bini saq dewek hormati muliakan. Wabil khusus dani-dani tokoh agame, tokoh masyarakat, Bapak Haji, Ibu Hajah, dane kiai, dane pengelingsir, ringkesnya jamaah bini, jamaah laki, pecinta-pecinta majelis atau taman-taman surga. Mudah-mudahan kehadiran kita bersama eleq taoq saq mulie, eleq acare saq mulie, yaq jari bekel tiang pelungguh sami menghadap kepada Yang Mulia. Mudah-mudahan terideang terahmati sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai tanda ta'abbud, sebagai tanda pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tercatat sebagai peromboq amal ibadah. Amin ya rabbal. Lueq-lueq, beleq-beleq, tat ngiring bersyukur, adeq culuk bersyukur tipaq Deside Allah Ta'ala. Entat saq tican sehat. Entat saq tican sempat. Iman, Islam, tauhid, makrifat. Karena dengan begitu tiang pelungguh sami harus kita sadar bahwa tiang pelungguh sami niki adalah panjak Neneq, pesuruq. Selapuq saq araq leq rage peragean awak tiang pelungguh sami niki mauq tenyinggaq. Saq epen Deside Allah. Laguq iniq kadang-kadang sombongan nie saq nyinggaq siq epen. Nie singgaq mobil, geraqan nie siq epen mobil. Padahal selapuq niki adalah mauq tenyinggaq eleq Deside Allah. Napi mauq tesinggaq? Nikmat, sifat. Mbe sifat Neneq dalem diri tiang pelungguh sami? Sifat basar. Napi kenan sifat basar? Sifat nyerioq. Sifat Neneq niki mauq tesinggaq. Saq kadun tenyerioq niki sifat Neneq mauq tenyinggaq. Ie ampun ndeq naraq dengan bau telengoq berembe ruen penyerioq mesaq. Karena sifat Neneq. Tiang lueq saq sebut kekene Ustaz Kocet anu culin mate nuni. Laguq tiang kelaeq kejari ihsan ndeq kuah gitaq mate mesaq. Ie culin ape melo? Culin, ya. Basen pelinggih, mun tiang jaq ndeq kuah merase culin. Ndeq kuah gitaqan soal. Ndeq naraq dengan tao serioq berembe ruen penenteng mesaq. Saq kedue, napi mut singgaq samaq mendengar. Saq kadu bedengah niki sipat neneq mut singgaq. Ndeq naraq dengan tao serioq kentok. Berembe ruen pendengah. Saniki kentok aran bedengah lain. Sipat napi endah kalam, beruni, berucap, besuare. Niki neneq epen masih suare niki. Iya ampun, suare niki kaset neneq. Andeqne suare niki piaqan manusie laeq wabih. Laguq niki kaset neneq. Tiang leq kelemaq kesugul niki ngaji. Tuh, baruq tok ngaji niki Darmaji. Begaq ngoneq sekitar sejam lebih. Mangkin selesai keliq niki tiang ke Narmada, gerimak, montor. Ngambil naq kaset-kaset neneq jauh pusat leq uli, wah, suare niki. Niki masih neneq epeq, Pak. Mauq tenying? Napi bedoen tiang pelungguh sami nenten araq. Iya, empuk jari panjak. Ape kenen panjak? Tukang jauq. Napi saq tejauq, saq tetitip, saq singgaq. Mauq dendeq sombongan ite saq nyinggaq daripade epen. Maka syukur alhamdulillah tas saq tican sehat, sempat muq baun dekaduh kawih nuntuk hadir leq majelis taman-taman surga yang mulia. Sai-sai hadir leq taman surga, leq kebon surga, ie tanden dengan niki wah ntaq mulai tebukaqang lawang surga. Amin. Araq idapen cocok, Ibu? Alhamdulillah. Tenang idap. Ini idapen. Lamun wah tenang, cocok, ini idapen jaq, tanden tuah niki tebukaqang lawang, amin ya rabbal alamin. Syukur, terus masih irup endah. Amin ya Allah. Dengan lueq melet maraq tiang pelungguh sami niki. Lueq melet. Sai semeton jari, kadang jari sahabat. Saq wah araq ndeq bawaq jepun. Allah. Melet ten maraq niki, Bapak. Napi unin dengan mati to dalem kubur, "Rabbirji'uni, Rabbirji'uni, Rabbirji'uni, la'alli a'malan salihan fima taraktu." Ya Allah, unin dengan mati to dalem kubur. Petulak kemah ya Allah. Irupang kemah ya Allah. Kembaliang jok dunia ya Allah. Yaq kembe? Yaq beramal soleh. Saq wah-wah kadeq no ndeq kiaq adeqen malik. Saq ndeq kegirang-girang yaq girang doang malik. Lamun maq petulak ya Allah, yaq lalo ngaji jok to leq Masjid Cerore. Ie unin tenjurak to dalem kubur dengan saq mati niki. Yaq lalo kembe manik Allah, yaq lalo beramal soleh, yaq lalo ngaji. Laeq nu ndeq kuah lalo ngaji, ya Allah, nani jaq kelalo ah mumaq bengko leq. Napi enten tejawab siq Allah Taala, "Kalla, ndeq," kebasen Allah Taala. Engkah, dendeq. Innaha kalimatin, innaha kalimatun wa qala ilaha. Bemanik Allah Taala tipaq nie napi basen? Omong kosong manik Allah. Raos doang. Melet dengan saq mati-mati niki maraq entan tiang pelungguh sami mangkin. Allah. Maka tiang pelungguh sami syukur saq masih tican sehat, nggih. Syukur saq masih tican umur. Syukur saq masih tican balung tenage lumbar hadir majelis ilmu. Salatullah salam ala Taha Rasul. Salatullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Wa kulli mujah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Mudah-mudahan berkat karomah kemuliaan solawat, ia jalan wasilah, ia jalan tiang pelungguh sami yaq sampai, ia jalan tiang pelungguh sami yaq tercapai bertemu dengan Allah, ma'rifatullah, mauq kasih sayang Allah, dait tiang pelungguh sami tican syafaat leq jelo kiamat. Amin ya rabbal. Lamun tuah pacu ngaji, pasti tiaq jari dengan saq beraji. No. Lamun dengan ndeq beraji, pade kepapah otang kecotak sampi. Ye basen ulama tasawuf. Sampi mbe teotaken, Ibu? Julu apa atas? Julu. Mbe taoq buiten sampi? Pade ndeq kepapah buiten kecotak? Pade. Ye asah, Pak. Lamun manusie pade kepapah otang kance sampi, pade wah kance sampi. Ya Allah. Subhanallah. Iye basen ulama tasawuf niki. Ini menunjukkan ulu paling atas taoq. Laguq lamun wah sembahyang tiang pelungguh sami, nunduk terendah di hadapan Allah. Allah. Ya ampun, ulu niki lamun ulama tasawuf, ulama tarekat, mim tersebut. Waktu saq sujud niki. Ya ampun, teparan aran sembahyang. Napi kenan sembahyang? Menghadap Allah. Menghadap apa? Menghadap awak. Ye teparan aran sembahyang syariat. Saq kedue napi? Atin. Ya ampun, teparan sembahyang tarekat. Saq ketelu napi? Ruh, nyawe. Ya ampun, teparan sembahyang hakikat. Apa kenan sembahyang? Sembahyang nu artin menghadirkan Allah dalam diri. Laguq wah taq sembahyang apa ndeqman ite ni? Hah? Sai mut hadiran Allah apa bangket? Hah? Kepeng apa Allah? Mangkat, manuk. Manuk bangket. Dowo. Anoq berat saq aran khusyuk niki. Salah satu tande dengan khusyuk niki, qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung. Qad itu litahqiq. Aflaha itu fi'il madi. Litahqiq bertemu dengan fi'il madi itu maknanya sungguh pasti beruntung. Lamun qad litahqiq bertemu dengan fi'il mudhari', unin dengan saq tau, unin ulama nahu sarep. Lamun qad litahqiq bertemu dengan fi'il mudhari', maknanya kadang-kadang. Kadang-kadang terjadi, kadang-kadang ndeq. Laguq lamun qad litahqiq bertemu dengan fi'il madi, aflaha, pasti kene. Sungguh pas. Sai dengan saq yaq pasti? Dengan mukmin. Lamun mame mukmin, lamun nine mukminah. Araq aran mukminah? Lamun dengan mukminah due ni, mben mauq aran mukminah, mben saq kedue jari dengan Sai dengan mukmin niki? Dengan beriman. Selapuq te niki dengan mukmin. Beriman ape ndeq, Ibu? Sadu neneq. Sadu. Sai ben ujan? Sai petelang ujan? Sai ben tesakit? Sai ben tesehat? Sai ben, sai piaq? Sai mateq? Ie kenen iman. Ie kenen mukmin. Sai perarang rezeki? Sai pesulit rezeki? Allah. Sai pemuraq rezeki? Angkaq lemaq lamun wah sadar maraq niki entan Allah doang. Segala sesuatu nu dateng leq Allah, segala sesuatu nu leq Allah. Lemaq mum tebeng kepeng siq semamaq 10.000, dendeq bacu. Aran bacu te bapak-bapak. Kebecat-becat ngaku. Mulen pengkepeng. Tapah kepeng nomor sekeq. Padahal baruq bebasen sai pesulit rezeki? Allah. Ie rue rezeki semamaqan pendait naq 10.000 mu ie tebeng ngerumun bocong. Ape kewah kenaq iman, tapi ndeq iman. Ie ampun tujiq siq neneq. Ndeq cukup sekedar kena aku beriman, unit bekoar-koar tuh tao. Aku ni dengan beriman, aku dengan beriman, aku dengan sadu, aku dengan yakin. Ndeq cukup Allah Taala. Perlu tepetaeq kelas, perlu tujiq adeq saq lolos jari dengan pade maraq emas, Ibu. Taon de emas. Emas niki ampun jari emas murni, lueq proses. Pertame tebau leq gunung. Demen tebau campur tanaq. Tedulang malik. Demen tedulang ndeqman berupe emas murni. Tetunuq, Pak. Demen tetunuq, lamun tetu emas murni ndeq kotor. Laguq lamun emas palsu, jari areng, jari abu-abu, jari kut. Apakah jari demen tetunuq? Ndeqman. Teperaiq malik. Kah teperaiq, tetotoken malik. Nyampun jari kalong, nyampun jari cincin. Ie masih dengan beriman. Ndeq cukup sekedar aku ni dengan beriman. Bekoar-koar, suare doang. Maka perlu diuji. Adeq murni iman mauq. Berembe entan tuji, tepantok lagar, tetotoken. Sai totok, teneneq. Tebeng sakit, sabar. Kurang kepeng, sabar. Tebeng kepeng 100.000, alhamdulillah. 50.000? 25.000? 5.000? Innalillah. Ya, perlu tuji iman. Alhamdulillah. Salah satu tande dengan beriman, lamun sembahyang khusyuk di dalem sembah, ie ampun teparan aran sembahyang, menghadirkan Allah Taala neneq dalem sembahyangan. Berarti lamun temasih hadirang bangket ndeq teman teparan sembahyang. Anu berat dengan sembahyang, Bapak. Allah. Saq tetu-tetu sembahyang laguq. Nggih, nggih. Tepat, tepat. Ni laun papan sembahyang ape nin? Lain-lain doang. Samun hadirang din Allah Taala dalem solat. Araq sekeq laun jamaah ngusul, "Ustaz, meni tak gitaq dengan rukuq sembahyang." Padahal anuq mame rukuq nuq, Ustaz. Berembe entan? Dalem lain sikun seduaqan. Padahal anuq mame. Seharus mun mame agak dibuka. Nike saq rukuq sujud agak terbuka dia. Mun mbe tom taon, ibu mbe tom gitaq, nike sembahyang uni. Berarti side saq sembahyang, endah ndeq sembahyang. Kembeq lune perhatian dengan saq salaq ente nike kene sembahyang. Meparan dengan ndeq sembahyang, laguq side nike ndeq sembahyang. Araq cerite niki, Ibu. Melem tecerita. Tu timuq siq bat. Araq guru mursyid, mursyid tariqah. Wah toaq. Muq bedoen murid araq telu. Muq sai yaq jari gentiq nani jari mursyid. Sai yaq cocok keleq murid yaq jari mursyid. Tujiq santri saq telu niki. Sengaq saq aran dengan jari mursyid niki ndeq sembarangan, Bapak. Melen bedoe budi pekerti akhlak saq solah. Melen bedoe uni saq solah. Melen bedoe tabiat saq solah. Itu mursyid, Pak. Akhir tekumpul murid saq telu. Nane aku wah toaq kenikanak. Sakit-sakitan idap. Mulai maq parap, kan ndaraq ji gentiq ilmu kesenian tun. Maka kalian bertiga yang akan menggantikan. Laguq sai-sai saq lolos eleq ujian. Napi jari ujian, Pak Guru? Sai-sai lolos eleq ujian, maka dialah yang berhak menggantikan saya sebagai mursyid. Siap. Hadiahnya bembeq, base. Mbe naq tebeng bembeq, mbe naq jari mursyid. Eleq guru. Tetu. Napi siq taq tujiq? Sembahyang. Sai saq khusyuk eleq takbir pertame sampe salam, ie wah mauq lolos. Oleq murid saq telu dateng balen. Ariq uning kene senine saq nomor sekeq. Dedet bareng malem ni aoq. Kembeqn kakaq, araq ujian leq guru. Mbe temaq tedem, khusus leq kamar halwat. Ndeq mele bareng laun terganggu. Saq nomor due, ariq ndeq taq bareng tedem, nani aku ndeq tedem leq bale. Mbe temaq tedem kakaq, tu tengaq kebun. Aleq jaoq eleq dengan saq rame. Araq tes eleq guru keni ujian. Saq nomor telu, tiang jaq ndeq keleq kebon leq bale, to tengaq gili. Tengaq laut. Tetu terjadi. Saq leq bale ndeqmen wah gebang ise mulai sembahyang. Kemalem, Ibu. Baruq takbiratul ihram, eaq neq bace Petihe. Pomprang unin meong leq pawon. Wahan medaran baruq mu lupaqan kudung. Mu ie tegerompang siq meong, mu baruq bace Petihe, enget jok pindang ndeqn wah ku. Salaq, ndeq lulus saq pertame. Saq baruq to dalem bale untuk sembahyang. Saq nomor due, satu kebun. Wah maun serakaat nien masih khusyuk. Pas leq rakaat kedue, muq kebetulan kambuk mun tegel. Mulai kambuk kuncin bale lupaqan. Mu senine ndaraq langan tame. Subhanallah, kuncin bale nuq kemiluan araq leq kambuk, nane ape langan tame senine engko ni. Ndeq lolos saq kedue. Ndeq lolos. Saq leq tengaq gili niki, wah sampe empat rakaat tutuq masih khusyuk. Amin. Demen, "Assalamualaikum," mu enget bembeq hadiahan. Nane pacun tuah maraq niki laguq kadang-kadang godaan setan saq terakhir niki ndeq bau lolos. Ana orang nine amaq teleq kiri kanan, Bapak. Nike ngangkut niki mun dateng inaq jauq aiq. Nike melet ngenem endah. Yamutu atsyanan, matinya dalam keadaan haus. Aiq saq araq leq segare niki dakaq maq tononan selapuq ndeq naman besu idapan. Isiq melet tengenem sekarat, Pak. Wajib teq sekarat niki, mu tumben teq sekarat endah. Ndaraq dengan sekarat due kali. Ya. Dateng inaq bentek botol. Melene minem, nginem tadi, melet nginem unin. Melet tebasaq. Manginem keni mu turut ke inaq uni. Mbe leq turut de inaq, mate ke dalam agame Yahudi uni. Allah. Mu nganggu, ndaraq kene sembahyang 80 taun. Su'ul khatimah. Araq empat penyebab. Mudahan saq ndeq araq. Araq aruan tekerisaq, saq ndeq teman mate, nyesel telaun. Amin. Saq pertame, at-tahawun bis shalah. Dengan saq lale leq sembahyang saq lime waktu. Lale araq due. Araq lale leq waktu ne. Araq lale leq tuntut care sembahyang. Sembahyang asar wah serep jelo. Sembahyang isya wah dateng subuh. Sembahyang subuh wah jam 8. Sembahyang zohor wah entame asar. Sembahyang asar wah entame magrib. Sembahyang magrib wah bi tame isya. Usolli fardal asri. Unin lapas niat dengan sembahyang asar. Ni aja usolli fardal asrab. Wah serep jelo. At-tahawunu bis shalah. Lale leq sembahyang. Lamun dengan girang lale leq sembahyang, onyaq-onyaq leq akhir hayat tican su'ul khotimah. Mati sesat, mati hina, mati bayoq, mati lemu. Memang wah tewanti-wanti siq Nabi. Manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Fasaufa yalqauna ghayyan." Yang datang, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us salawat." Yang araq generasi, yang araq kelompok lemaq leq akhir zaman. Akhir zaman niki manusia adha'us salawat. Yang lali, yang siaq-siaqang, yang abot gaweq sembah. Lueq ndeq dengan abot sembahyang akhir zaman, Pak? Penoq. Pokok kepeng, Pak. Kadang-kadang ndeq sembahyang, kan. Ya pun kadang-kadang heran laun, ndeq niniq sugih, ndeq niniq beromboq kepeng, ndeq niniq beromboq rezekin, ndeq niniq sehat, ndeq niniq lupaq sanu lupaqan syukur jok Allah Ta'ala. Sai-sai lupaq bersyukur jok Allah Ta'ala. Napi manik Allah, manik bahasan ulama, "La tatrukis syukra wa tuhramu az-ziyadah." Sai-sai lupaq bersyukur jok Allah Ta'ala, yang tetutupang pintu teromboq nikmat. Sembahyang niki tande ente syukur. Ngaji tande ente syukur. Zikir tande syukur. Inilah yang disebut dengan syukur secara hakikat. Syukur secara lisan, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa. Kalimat-kalimat saq solah bagus tucap, itu namanya syukur lisan. Mbe syukur pegawean, adeq gaweq, sembahyang, ngaji ngiang. Ngaji ngiang. Kan iya bahasa dengan toaq lain ngaji ngiang. Beras mutu. Kepeng benang. Napi endah? Kupi gula. Tindoq tidem. Iya cara bersyukur, sembahyang. Maka dengan akhir zaman senu lemaq yang datang orang-orang yang menyia-nyiakan salat. Fasaufa yalqauna ghayyan. Pasti dengan niki yang tetamaq leq dalam kehinaan neraka jahanam. Melem tame neraka? Melem. Lah sing maling bem ketuan masih ndeq iku ni. Aneh toh. Sungguh bese lauq kegawe ni. Oleq-oleq bese daye doang isi ke. Naon ke doang. Hati-hati, jangan sampai kita lali terhadap solat niki paling beleq dosa ni nak. Tersebut dalam kitab Al-Kabair. Laeq araq dengan nine, Ibu. Dengan nine dari Bani Israel. Bani Israel, ie uleq dengan nine niki. Tunas. Enggaqan poroq Bani Israel niki pelacur. Ampure maaf. Lalu jual apa-apaan. Dan memilih mangan, mun jual apa-apaan. Mun jual gedam, mun jual nyambuq, mun jual apa men. Pendaq samaran niki bapak betian. Demen lahir kanak niki samaun betian di jual apem, jual jeje kubuq. Kan jeje kubuq aran sanu no kan? Sere daye jeje kubuq ni. Maun anak demen lahir kanak niki munggorok. Mben melacur, mben jari pembunuh. Mulai akhir hayat tican tobat. Tican hidayah petunjuk leq Deside Allah dateng jok Nabi Musa, "Wahai Musa, yaq beketuan Musa, nunas napi yaq beketuan? Tiang niki dengan nine pelacur, dengan nine durhaka, dengan nine jahat, dengan nine laknat." Meriaq-riaq pegawean ke Nabi Musa, meni-meni ruan pekerjaan pendina pemabuk. Ampure nani mu melek tobat. Kire-kire tampuni ndeq dose siq Allah Taala saq meni laloq kebeleq. Napi base Nabi Musa? Eh, dengan nine laknat, ya fajirah. Eh, dengan nine laknat, eh, dengan nine durhaka, eh, dengan nine bayoq, eh, dengan nine lenge. Nyeri kamu leq baleng, kendeq sudi kamu tetukulang baleng. Aku tetukulang baleng siq kamu wanita laknat. Sugul. Usir dengan nine niki siq Nabi Musa. Nangis dengan nine niki putus asa. Napi manik basen malaikat Jibril? "Eh Jibril," manik Allah, "tun aluh. Baraq Nabi Musa salam ketu." Napi sikaq salam, ya Allah? Sai piaq manusie? Saq kedue, sai beng manusie rizki, sai berhak terimaq tobat manusie? Tesampeang salam niki melalui malaikat Jibril, "Eh Musa, salam," manik Allah. Napi isin salam? Sai piaq manusie? Allah, base Nabi Musa. Sai beng manusie rizki? Allah. Sai berhak terimaq tobat manusie? Allah. Meno kembeq musir dengan nine baruq sai leq Bani Israel pelacur? Mun taon tan Allah Maha Menerima Taubat. Laguq ape gem ngusir, nape gem suruq laloq, ape gem kenen dengan wanita laknat? Napi basen? Apakah araq dose saq lebih beleq isiq mun gaweq siq nine nu, wahai Jibril? Araq ndeq dose saq lebih bayoq, lebih lenge, lebih beleq, lebih jahat daripada berzina, melacur, membunuh? Adakah itu? Araq, basen malaikat Jibril. Tahukah engkau Musa, malaikat dengan nine saq baruq pelacur niki, sendeq neman sugul bale noneq yaq beniat tobat, cariq hidayah, cariq petunjuk, wah betampuni dose melacur selapuq. Subhanallah. Itulah ampunan Allah. Ye gen ndeq putus ase siq ampunan, tetep istighfar, minta ampun kepada Allah. Araq ndeq dose saq lebih beleq leq pelacur, pezina, pemabok saq baruq, pembunuh? Araq, basen malaikat Jibril, tunas, mbien. Saq pertamen, tarikis shalah. Amidan wa muta'amidan, girang laloq ngadeq sembahyang. Beleqan dose siq pezina, pemabok, pembunuh saq baruq. No. Edaq kene berumur 50 taun, 80 taun, lamun ndeq sembahyang. Lamun sembahyang banin tadeq, lamun sembahyang banin telale, apalagi saq lain. Egen hati-hati, jagaq sembahyang. Abu Bakar nyiken sembahyang, Ibu. Allahu Akbar, sembahyang mayit tu julu toq jenazah. Allahu Akbar, baruq takbir pertame, mayit niki ngerupuk. Ngerupuk mayit niki. Borong lanjut siq Abu Bakar. Sahabat, basen beliau, coba bongkar mayit niki, coba bongkar kurung batang niki, ape isine, ape pun ngerupuk mayit. Maka tebukaq, Ibu. Ulah peleq nike lilit mayit niki. Nike teremes. Demen teremes muq maten, biwih, elaq, erong, meriaq dan terimit siq ulah tecabik-cabik. Demak kayuq, demak besi, demak batik, basen Abu Bakar, mateq ulah siaq. Ane besiaq. Siaq. Mateq ulah ni nani mateq. Demen tepantok ulah niki, Bu, nganjeng. Menonton nganjeng. Mu ngeraos. Ande nati Bukit Cerure niki tun ulah ngeraos sedung paran batur bakat siq semputer. Napi uni ngeraos ulah niki? Demen tepadek mu ngeraos ni, Bu. Ya Aba Bakrin, eh Abu Bakar. Yam kembe empuk aku. Am kembe mateq aku. Am kembe padek aku. Aku ndaraq solah, salaq ndaraq dose engko ni nulah. Allah. Am amarani an tu'adzibahu hatta yaumil qiyamah. Aku teperintah siq Allah Taala, aku tutus siq Allah Taala, aku temanikan tesuruq siq Allah Taala. Leto azab, leto siksa mayit seni eleq dunia sampai akhirat. Udi nulah. Mun bengaq Abu Bakar. Ya apa sebab mayit tiang pun menti lalo entan teazab siq Allah Taala? Eleq dunia, eleq tekes sampai akhirat, sampai alam kubur. Bebaraq ulah niki. Oh, mayit seni laeq girang lalo ngadeq sembahyangan. Coba sermin mangkin akhir zaman niki, Bu. Sembahyang nomor satak tun kuluk pukun penoq kepeng. Tetu ndeq? Sembahyang nomor satak tun kuluk pukun solah pare. Tetu ndeq? Anak kembe sembahyang, bapak wah ngebang, ndot juluq laun. Nyalah nini peleping kak nambah. Mai kembe juluq sembahyang, bapak asar bitiba ya. Ndot juluq lemarin batur ya, pesenan lemarun atatuang. Subhanallah. Padahal araq 5 menit. Kenapa? Karena kita imannya, Pak. Maraq atur tiang saq baruq iman, tenggih. Iman. Jaga cara sembahyang, termasuk tata cara kita sholat. Ya ampun, sembahyang tiang pelungguh sami niki jaq masih lendong taoq. Iya. Dewek pribadi doang ibu ndeq keman tao khusyuk. Kadang-kadang Allahu Akbar. Semen tu madrasah bih. Mu tukang ngempuh ilik tu atas. Laguq paling ndeq besen ulama telu tu ngiring khusyuk nggih. Pertama, inni wajjahtu wajhiya lil. Itu jadi ndeq ngaok-ngaok julu. Ndeq ngaok-ngaok nyigem saq kena inni wajjahtu wajhiya lilladzi. Mun bau dendeq-dendeq ngaok-ngaok julu tu. Mun genit tahan mbe julu sesi. Saq kedue mbe, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Fokus. Saq ketelun, papas saq kena, assalamu alaika ayyuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kembeqn papas saq ndeq sebut nabi, papas saq ucap salam tipaq Nabi, karena satu-satunya yang menjamin kita masuk surga adalah Baginda Rasulullah. Aye wah tot khusyuk leq telu taoq, lamun te ndeq mampu selapuq, iye jari wakilang leq selapuq rakaat. Alhamdulillah. Iku je araq kemen baco tendengahan. Araq kembel bau baco tendengah ibu. Napi basa halusen bacot. Bacot, napi basa halus. Bacot mustas. Temerokon, temerodok napi? Goroh-goroh, kerongkongan. Hati-hati, jaga sholat. Termasuk tata cara, ente nggih. Tata cara sembahyang. Pada mandi junub, ibu nggih, hati-hati. Ya, basen ulama nu. Mandi junub niki kena-kena, tan adeq kena sembahyang. Rukun pira mandi junub? Pira rukun mandi junub? Pun dia mau mandi. Oh. Dia mau mandi ni keluwe. Lupa, tebasah. Lupa. Bahaya mandi wah mandi je. Susah dak kena sembahyang mun tak wah mandi. Aq dua inaq nggih. Aq dua. Pertama niat. Nggih ni? Niat. Kemudian wa ta'mimul badani bil ma'i, yaitu meratakan air ke seluruh, iya wah rukun nan. Maka perlu teperhatiang bembe tok lekutan-lekutan, terus bulu-bulu saq lebat. Bulu saq tersebut bulu wa sya'run batinan wa zahiran. Zahiran wa batinan, bulu saq ndeq penggitan maupun saq penggitan, bulu saq leq luah maupun saq leq dalem harus basaq. Ye gen mun araq dengan mandi, pintil-pintil bulu nu lekaqan. Lekaq lagi? Apa rasa pupit-pupit bulun? Bin pupit-pupit laun nyerakak-rakak turun. Mau mandi nu lekaq. Itu harus diperhatikan. Maka jangan sampai sholat ini lali, Bu, nggih. Lalu ngaji beguru. Sengaq ndaraq kena sembahyang mun tendeq kadu ilmu masih. Sembahyang senu araq telu tingkatan. Wah matur baruq sembahyang syariat. Mbe aran sembahyang syariat? Ite wah. Ya aran sembah raga aran sembahyang syariat. Awak te doang sembahyang, Bapak. Laguq ate tutuling ngelining. Masih telueqan sembahyang kance pindang. Masih telueqan sembahyang kance maku. Mbe buktin? Mau serakaat, Allahu Akbar. Wah, goreng pindang baruq, mau gerompang. Pindang apa neneq? Pindang apa neneq? Sembahyang kance pindang. Pokok syarat sah sempurna solah, sah sembahyang dalam tingkatan syariat. Ndeq termasuk khusyuk rukun sembahyang. Andina termasuk rukun khusyuk sembahyang, jaq edaq sah sembahyang. Ya aran sembah raga. Kena rukun, kena syarat sahan. Dakan yang ngelining tutul lain angen sah sembahyang. Ya tembaran sembahyang sare. Laguq lamun syarat sah rukun ndeqman kena, mu pokokne nurut-nurut. Pokokne beselekep-lekep, pokokne sujud-sujud, mbe tan batur, ya tan milu. Ani jaq ndeq teparan aran sembah raga, Bapak. Ya aran olahraga. Anu duk nungki olahraga. Saq kedue araq teparan aran sembahyang tarekat. Mbe sembahyang tarekat? Dengan saq tame leq atin. Unin sembahyang, atin sembahyang. Nah, paling ngendeq sembahyang tarekat niki posisin te, Bapak. Mbe kenan? Taon te maknen sembahyang. Ape kenen sujud, ape kenen ruku, ape kenen tumakninah, ape kenen petihen. Nu paling ngendeq wikan te maknen, wikan te taon. Ie teparan aran sembahyang tarekat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puji milik Allah. Ate jari ngartiang, ate jari maknang, ate jari membayang. Lamun maq niki jaq, insyaallah ndaraq sempat taq pikirang kepe, si taq pikirang maknen samut bace niki. Allah. Laguq ndeq ketaon kenen, dadi pedehe senun kebelun. Ane untung-untung saq saos sebut te bae. Nah, paling ndeq saq baruq no tao. Saq kedue penyebab dengan su'ul khatimah. Hati-hati. Uququl walidain. Dengan saq ndeq bakti taat jok inaq. Niki masih lueq nane. Lueq dengan saq jadik jok inaq. Amaq. Beleq pangkat, beleq toaken, beleq ilmun, beleq jabatan, beleq awaken. Dengan toaqn biase, dengan toaq reges, dengan toaqn bireng. Mu betijuk bekiri bekanan. Piaq dengan toaqn jari penjajah. Piaq dengan toaqn jari pemban. Lueq nendeq. Lueq nendeq. Ini yang terjadi akhir zaman, Pak. Uququl walidain, dengan saq jadik, durhake, noaq, ngelawan, sakitang, meriq. Eleq inaq amaq. Telu pegawean saq ndeq kanggo pisah. Atiullah wa atiur rasul. Adeq taat jok neneq, adeq taat jok nabi. Anisykur li wa liwalidayya. Dendeq lupaq bersyukur tipaq aku, manik Allah. Dait dendeq lupaq bersyukur to dengan to. Pacune doang sembahyang, pacune doang ngaji, pacune doang puase. Bih segaweq perintah Allah Taala. Laguq ndeq wah beterima kasih jok inaq amaqe, percume. Percume apa percuma? Percuma. Tergantung bahasa. Dakaq jaq telangkar kending aja ker bireng saya sujud. Masjid ndeq wah adeq bilang malem. Tahajud tebilang malam, duha bilang lemaq, sedekah bilang masjid, musala, majelis, madrasah. Laguq dengan toaq ndeq kewaq, dengan toaq meq pesakit, dengan toaq itu durhaka, dengan toaq itu noaq. Ndaraq kenen selapuq no, bos. Ni neneq sendiri bebase. Timaq jaq pacu besyukur jok aku, laguq ndeq uah besyukur jok dengan toaq, ndeq uah beterima kasih. Ape terima kasih nu penoq? Penoq ya terima kasih leq dengan toaq. Ya ampoq tiru sampinane, nu beleq tesiq kut, beleq tesiq lambuk, tetu ndeq? Muk dait tiang laeq kut lambuk nu. Cerite muk dait. Dengan toaq laeq kan bungkil, bungkil puntiq, bungkil gedal sin beleq. Iya, Bang. Biasa makan. Masih nyakit laeq laguq satak entan nganak. Mun ndeq teman beleq bapaq. Mun ane kegagah-gagah deki ngesinges jari ndan. Dakaq dejaq beleq-beleq siq kut dit lambuk. Sai siq tiru? Allah. Sai endah? Inaq amaq. Tirupang itu siq Allah. Tirupang siq inaq amaq kerong dah pendeq. Pantes Allah Ta'ala puluq dengan toaq nomor due tontolu. Tu endah lain yang bersyukur, berterima kasih tu leq dengan toaq yang manik Allah. Ndeq jok aku doang manik Allah. Sengaq sebab ya araq, sebab orang tua. Ini subhanallah, inaq amaq tendeq tengkewaq kejadikan. Gara-gara kalah siq seni. Banyak yang terjadi. Lamun seninen meleq gamis emas permata, subhanallah, wah betai likit jilbaban. Wah bejait satak seket ton. Ndeq mauq angen penyalin inaq. Seninen kalah-kalah ratu. Kaya amaq kemeletan mamaq. Udut siq maku sesolah. Muq gara-gara seninen, balaqne lalo tanjaq amaqne sinaq beli maku, muq burung lampaq. Kurang ajar jari kanak. Indeng, indeng, indeng selapuq. Bisa taun bedengah, media apapun, siapapun gelarnya. Dakaq profesor, doktor, magister, M.Pd., M.A., M.I., M.S., M.U., M.A. Apapun gelarmu, kalau orang tuamu kau jauhi, kalau orang tuamu kau benci, jangan berharap keberkahan dunia dan akhirat. Jangan mikir kau selamat dunia akhirat. Apaan kurang Alqomah? Apaan kurang ibadah Alqomah? Alqomah niki, Ibu, ahli berjamaah. Bilang waktu ndeq ngadi. Apaan kurang Alqomah? Ahli sedekah. Bembe tu dengan bersedekah ndeq kurang ni. Apaan kurang tahajud, duha, zaman Nabi tu nirup. Laguq kembeq nyiken sekarat. La ilaha illallah. Coba Alqomah. La, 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 la. Keras elaq biwih kaku maten meler. Seminggu-minggu, sebulan-bulan ngangkut sekarat ndeq niniq mati. Muq kelas Nabi jari bimbingan Bapak. Napi basen Nabi, araq masih amaqan? Mati. Araq masih inaqan? Masih. Mbe taun nguluq inaq? Bejagaq lin pasahan. Meren bembeq, meren sampi taun kuluq. Muq nie begranit, begeramak, begranit bale nen. Muq kaye inaq ken sambi wah reot laet. Tipah letaq nyenyeh. Oh iya, ku kejadikan. Apa yang terjadi, Bu? La, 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 la. Ndeq niniq. Alqomah niki kepacun dengan taat, dengan ibadah, laguq ngangkut sekarat, ndeq tao ucap la ilaha illallah. Masih inaqan, masih jemput tangki inaqan, jemput inaqan. Tetu anak Alqomah, tetu ni ya Rasul, tetu. Ane entan sekarat anak minde nini mate mele maapang, ndeq gemas. Talon loas, talon kojoh, talon pelut. Angkaq ape salaq nanak, kemampu ndeq mele maapang. Ampun meni lalo entan tazab, sampe meni entan sekarat, ndeq entan ucap la ilaha illallah. Penaq salaq, ya Rasul, penaq. Ane nu searan dengan toaq, lamun ah dengan toaq dendem, lamun ah dengan toaq napi aran niki berupate, lamun ah dengan toaq ya sumpah hati yang terjadi. Dakaq-dakaq jaq bahaye inaq amaq. Dakaq-dakaq reges, keceq, bolet, kiciq, bereng. Anuq mandi. Anuq mandi. Ndeq gemes maapang, talon loas. Angkaq ape salaqan? Base Nabi. Wah, kebentek nas kanduq. Bentek keming, ketakaq piring. Mun ndeq kuah kelaq kanduq, ya Rasul. Ndeq kuah kelaq kanduq, mun kelalu bentek, kelalu nyebur jok menantung ke. Malaikat yang searaq rase lolat, araq rase paeq, adeq ndeq meret lalo tameken belung ke. Mai juluq anak, penyebur kape kelaq menantung kete, ape unin anak saq mame, bare juluq inaq aoq, kepelakuq mungkin seninaq. Gara-gara niki sin dendem sakit tangen tersinggung inaqan. Gara-gara niki, Bu, mun serah, mun teteh dengan toaq bije gelin pasah. Ndeq gemes talon loas. Onggih base Nabi, lamun mah ndeq mele maapang nani Alqamah seni. Aneh, daripade naq tetunuq lemaq ke nerake, daripade naq tetunuq ke dalem kubur, tebakar Alqamah, lebih baik saya bakar di atas dunia. Sahabat, base Nabi, kumpul kayu. Tepesolor kayu ibu, mun tepanggung nie tu. Ante sedut masih sekarat ngangkut. Searan kasih sayang inaq. Kasih sayang inaq tiada batasnya. Ndeq naraq tanpa batas cinta orang tua kepada anaknya. Berembe-rembe tanaq sakit tangen, berembe-rembe tanaq gedek searan inaq, Pak. Pasti naraq baut balen kasih sayang. Demen teceluk siq Nabi, ndot, ndot, base inaq Alqamah. Ndeq ketege anak yaq tesedut Nabi, ndeq ketege ingat anak yaq tetunuq Nabi, maka saya maafkan anak saya, walaupun anak kelengeq bayoq derjah tante, itulah cinta orang. Mun ni dengan toaq ngiri julu endeng maaf inaq. Dengan toaq ngiri dateng jok menantun kene maapang kanak. Mun ie saq jari kanak kejade kendeq mele maapang dengan toaq. Dendeq mimpi dait dunia irup berkah akhirat. Mudah manah temaapang, coba bimbing base Nabi burung tesedut ibu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Lolos lancar, dapat ridho, maaf dari orang. Ngene. Mauq berembe. Kembeq nampun inaq niki saq hebat laloq entan tatur side-side Allah. Tejap side-side Allah. Lelah laloq saq aran inaq. Coba de serioq toaq amaq, amaq tebih de serioq julu. Wah bireng toaq inaq. Tutut leket. Si lalo belembah, pokok mosek ribu, pokok anak si beli anak kan sepeda motor di HP. Oh, pada demen beli, demen sekolah, tamat. Ante suruq lombai tai, ndeq gemas, bukan level saya. Aku ni dedare, aku ni enges, aku ni tao letik kungkuq doang menitu dalem kamar. Kepe, pokok aran ke. Itu baru seberapa. Den manyikem sang anak. Ketuan senine tebalik sakit nganak hari, udah sakit. Uni. Mele nganak balik kendeq, uni. Yuk. Muksa siang langsung dengan nganak. Sugul lembek kenyet tenyu. Saq kocet jari beleq. Nu baru nganak antara dua apa? Mati hidup. Dengan betian nganak ibu. Nganak. Nah, kayak sakit tuh nih. 9 bulan. Bekelining bangket lain, bekelining jeding lain, bekelining. Demen wah usia 7 bulan, 6 bulan, searan dengan betian niki muk jeler si dewek pribadi. Demen nyelili lelahan. Demen ngalaq, subhanallah, kelelah merembo. Langkep dia ngempo kidapan. Pantes. Tenyanyian si dengan Lombok niki napi unin. 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Mun tegendong rase lain. Mun tegendong jaq semeton rase lain. Demen wah nganak malik-malik menjadi penyusah 2 tahun. Nyusu jaet apa-apa inaq di situ. Tetuwuq temalik. Iya ampun, ndaraq cerite dengan tanakang demen lahir langsung pelai. Araq. Sampi bembeq doang saq menuntan, Pak. Kembeq nampun sampai 2 tahun nampun tao lampaq tao pelai. Tuwuq meneq naim ken piwaqan. Kemalem ben tedem siq tejagaqang berangkaq. Muq kenal lu ida besarang anak cicik ibu deq tedem kemalem siq jagaq berangkaq. Pokokne dede dateng kakoq anak siq sekeq berangkaq. Muq ape gelite demen tebeleq kepaq inaq amaq te. Seteruk inaq amaq ken bale te. Jari tipah, yaq letu meneq, yaq tedurung meneq, yaq tupung meneq dok dalem jeding. Paye letu raos kite sebagai kanak. Ngerembengang doang uning kene inaq amaq. Muni laeq wah jage tekene ngerembengang. Agetem saq irup bisa be mangkin sim tepebeleq. Ande laeq nyikem saq kiciq ngerembengang, nangis purung tengah malem. Nyurak purung tengah malem, uye be tepecek belung maring pelut. Maka jaga orang tua kita selagi masih ada di rumah. Ie teparan aran keramat, ie teparan aran berkah dengan toaq. Mele lancar segale usahe, segale urusan, kepeng, benang, apapun, minta orang tua. Teparan yang paling berkah dengan toaq. Ya ampun, tiang bembe lain ke bapak, Sumbawa Bima Dompu. Bembe lagi ketundang ibu, dekuah duit napi-napi, enggak nji senjata, kina amaq. Inaq kulit julu, amaq kulit muri. Wah, neneq uleq sekeq, neneq uleq tengaq, berkat la ilaha illallah. Muka lampaq. Begelumpung kulit Sumbawa, wi, alhamdulillah, tidak tau goret-goret. Enggak senjata yang kita, Pak. Teketuan si dengan sampai jam 3 malam, jam 4 malam kulit. Larut malam saya harus ke Lombok Utara, Bayan, Pak. Selesai ngaji leq Bayan jam 11 sampai jam 12, jam 1, jam 2 berangkat, mesaq ke Langan Pusuk. Enggak no senjata, keto edaq keris kelewang kebal, kebal, am lecok kena ni sepenggili bawah masih lekat. Ilmu paling solah, ilmu dengan toaq, inaq kulit julu, amaq kulit muri, neneq uleq tengaq, berangkat berkat la ilaha illallah. Dem gemes dait napi-napi siq kemulian dengan toaq. Tetundeq. Jaga. Saq ketelun, keempat, insyaallah lemaq telanjut malik bian. Mudah-mudahan araq manfaat barokah. Bisa baung katur niki kurang lebih. Mudah-mudahan tao manfaatang, jaga sembahyang, jaga ngajin. Enggak mau tendeq lo tuntut, dia tahu. Saya lo baraq tu. Wah tebaraq siq kadus em. Wah tebaraq siq kades em. Enggak usah tesebutan terus KTP, KK, mau telok, mau beras. Iga naraq pengajian teli gubuk mangkin kesyukur. Alhamdulillah ibu nggih. Ande nak enggak-enggak anto naraq dengan ngaji tu Lombok Timur tu Pancor, Lombok Timur tu Mentaram. Wajib delalu pada mumbut selapuq tejo ketut. Toaq kanak teteq bengek wajib lampaq jok Mataram. Ande ndaraq tu Mataram, enggak tu naraq tu Jakarta. Jakarta. Mu enggak tu naraq guru tu, enggak tu naraq pengajian. Wajib penuntut jok Jakarta. Ndaraq tu Jakarta, enggak tu naraq tu dengeri Cine. Utlubul ilma walau bisin. Dakaq ento negeri Cine, tao mu enggak ento naraq guru, enggak ento naraq dengan tao ngaji, tesuruq wajib tuntut jok Cine. Apatah lagi ente lalo jok Cine, tejulun bale doang de gemes. Mu celemiq bebiwih keriah batur ngaji. Bucung. Ane iye wah ruan inaq setia kan purun lo ngaji, nini be pendaq lo ngaji tu nen. Ngaji doang purun, nini pendaq ambe jauh pahala uni nen. Oh, ngeriah purun dengan gaweq solah lun keriah. Adeq ibu, engkah apa-apa dengan uni indeng, uni dengan. Pokok selamet kenaq, selamet solah mun gawe lillahi ta'ala, telu boyaq hidayah, telu boyaq petunjuk, boyaq ridhan Allah. Jangan peduli apa kata orang, biarkan anjing menggonggong. Andeqn baso ngulu, pokok ndeq ngakoq. Paham, Ibu? Syukur temangkin tepian pengajian leq niki. Mudahan saq undang kemaliq. Bejoraq, Pak, bedoan, bejoraq, bejoraq, bejoraq. Bejoraq. Nggih. Mangkin tutup juga bareng-bareng. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetep sehat. Panjang umur, murah rezeki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami husnul khatimah. Mau jaga manfaat ilmun, barokah ilmun. Dedeq jaran tengah doang laguq celul, langan ketok kanan, ketok kiri. Tadi adeq ndaraq kene, ndaraq manfaat. Mudah-mudahan saq tiang pelungguh sami, iye wah entah kemeleq teniki, teibadah, teibadah, teibadah. Mudah-mudahan lancar rezeki te dunia akhirat. Amin. Matur tampi asih, kurang lebihnya hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ihdinas siratal mustaqim. Kurang lebihnya, mun araq tutur bahasa, unikane penyampaian saq kurang cocok, kurang baik bahasa, itu adalah kekurangan al-fakir dan pribadi. Laguq lamun araq saq kenaq, itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Ihdinas siratal mustaqim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.